Te voilà, Gunnar. Avec un sourire comme je n'en ai vu depuis longtemps. Eivor, par ici. Eivor, il me semblait bien avoir senti ton odeur dans la brise. Gunnar, à la vitesse à laquelle tu es parti, j'ai cru que les Valkyries t'avaient emmené. C'est vrai, Brigid. Racine de mon cœur, je te présente Eivor. Il faut être une femme d'exception pour avoir dompté Gunnar. Lavendine da, with Maisie Greeley. Ravi de te rencontrer moi aussi. Comment t'es-tu trouvé une femme dans cet endroit perdu? Une vendeuse de runes est passée par ici. Plus belle que toutes les pierres de sa musette. Elle m'a proposé une rune en échange d'une broche que je fabriquais. J'y ai gagné au change. Mais c'est cette vilaine babiole qu'elle adore. Tu as de la famille, Brigid? Nath mam a dad carried evan gilid an anun. Conun hab drws me. Sa mère était la grande prêtresse, et son père, l'Elderman précédent. Depuis leur mort, c'est l'Elderman actuel qui veille sur elle. J'aimerais rencontrer cet Elderman, surtout s'il y a union de nos deux peuples. Une union forgée par l'amour. Viens, nous allons lui rendre visite. Et ne m'en veux pas de lui avoir déjà parlé de toi. Viens-tu avec nous, Brigid? Dim jolch. Yw tŵ bags of air sych o gwmpas ch gilydd. A teifwr gael clis llawn. Je vois. On se met en route, alors. Comme ça, l'Elderman a déjà entendu parler de certains de mes exploits. Pas seulement par moi. Ton nom sera sur les lèvres de tous les Skalds pendant de nombreuses années. Et la présence de Vikings ne gêne pas trop les Merciens? Ils viennent d'un peu partout pour fêter Samhain. La plupart sont trop occupés par les festivités pour prêter attention à nous. Samhain? C'est pour cette tradition qu'il y a toutes ces racines sculptées? Oui. Des visages taillés pour en faire des lanternes, chassant les esprits et guidant les enfants chez eux. Elles ont un aspect inquiétant. On devrait en rapporter quelques-unes. Voilà l'Elderman. Chinon! C'est un bon chef qui s'occupe des habitants. J'aimerais lui serrer la main quand il sera moins occupé. D'accord. Viens, je vais te présenter à Toudre. Il a les mains aussi moites qu'un hareng crevé, mais beaucoup de cœur. Et il remplacera Chinon au poste d'Elderman. Toudre, voici Eivor, à qui j'obéis. Ah oui. À entendre Gunnar, je m'attendais. À ce que j'arrive sur un cheval ailé? Ou rende la vue aux aveugles? Ses compliments sont aussi tordus que son marteau. Ah, d'autres païens à notre table. Magnifique. Que viens-tu faire ici? Je suis venu hâter le mariage de mon ami et boire mon poids en bière. Si cela débouche sur des amitiés, ce n'en sera que mieux. Et qu'a apporté l'amitié des Danois à la merci chrétienne? À part remplacer des rois désignés par Dieu, et cela par des pantins. Grâce à ces pantins, vos terres sont en paix, et vos panses remplies. Je ne demande pas de remerciements, mais l'hospitalité. Des pommes? Eivor, il faut absolument que tu goûtes le cidre. Tu aimes le cidre, toi, Toudre, hein? Le cidre. Tu dois être Eivor. Toudre, je vois que tu as accueilli notre invité d'honneur. Tu viens à temps pour mon dernier Samhain. Sur ton ordre, nous accueillons tous les païens qui viennent à Gloucester.
Toudre, en tant que roi des récoltes, je te demande de sortir le navet que tu as dans les fesses et de te montrer aimable. Ainsi, tu es venu rencontrer la famille de ma Brigide, avant de nous la prendre pour en faire l'épouse d'un forgeron. Son arrivée dans le clan du Grand Corbeau est un honneur. Mais l'endroit où nous vivons est moins riant qu'ici. Je vais céder ma fille et mon pouvoir en cette saison brumeuse. Mais Gunnar est un homme bon qui ne cesse de dire du bien de toi. Si vous voulez bien m'excuser, j'ai affaire ailleurs. Ah oui, le sanctuaire. Avec tous ces voleurs et ces bêtes sauvages, le service de Dieu peut se montrer périlleux. Chinon, je n'ai pas besoin d'une escorte de païens. Fauché en pleine jeunesse, sans même le souvenir de cuisses brûlantes et de cidre pour le réconforter dans l'au-delà. Alors, sur mon honneur, je m'engage à te le ramener sain et sauf. D'accord, Toudre? Mieux vaut m'y résigner. Mais un Danois accompagnant mes prières à Sankenhelm, Dieu va en pleurer. Ma promise m'attend, Eivor. Si tu veux te joindre à nous, il y aura Odening ce soir. Allez, puissiez-vous devenir bons amis. Et méfiez-vous des fées, des farfadets et autres créatures. Je dois m'occuper des pousailles, d'une cérémonie d'apprentissage, sans oublier un porc à saigner. Y allons-nous? Samay. Chinon fait trop de cas de ces païens. Tout ça disparaîtra quand je serai Elderman. Des feux, de la magie, des esprits dans l'air. Le Gloucestershire s'est éloigné de la lumière de Dieu. Les gens ont besoin. Les gens ont besoin de se divertir. Surtout avant l'hiver. Une fête apporte chaleur et bonne humeur. La lumière de Dieu ne faiblit pas par temps froid. Mais l'hiver ne ménage pas les enfants. Les voir courir ainsi... Cela réchauffe le cœur. Il y a des prêtres par ici? J'en ai rencontré quelques-uns, mais bien peu m'ont plu. L'impiété règne par ici. Je suis le seul représentant de la foi. Ces gens sont un troupeau qu'il me faut guider. Et comment comptes-tu t'y prendre? Ils vont remplir les rangs de l'église et le remercier pour ses bienfaits. Sans fausses idoles de bois et figurines d'argile. Et pourtant, tu vas toi-même aller prier une idole. Ce Sankenhelm, est-il ton dieu? Non, et nous ne l'appelons pas ainsi. Il est simplement plus proche du Seigneur. Au bas d'un pré à vaches, sous des ronces, repose le pauvre Kenhelm, né d'un roi. Tu ne trouves pas ce lieu splendide, Eivor? Si. Écoute, ce chemin ne présente aucun danger. Je n'ai donc pas besoin de ta compagnie. Tu es plus gentil que tu ne veux bien le montrer. Je ne te laisserai pas. J'ai promis à Chinon de te ramener sain et sauf. Je ne comprends pas le mode de prière des chrétiens. C'est debout que je rends grâce à Odin. Pourquoi se salir les genoux? Par humilité devant Dieu. Et je me suis sali les genoux en de bien pires circonstances. Voilà une histoire que j'aimerais bien entendre. S'il te plaît, Eivor, je dois prier. Je dois regarder ou me retourner? Ô Seigneur, accorde à ton humble serviteur ton plus grand présent. La patience. Je n'interromprai pas ta prière pour te protéger, Toudre. Tu ne cesses pourtant de le faire. Qu'est-ce que tu as vu? Un lièvre? Toudre, mets-toi à l'abri. Cache-toi quelque part. D'où sont-ils sortis? Il s'en est fallu de peu. Eivor, merci de m'avoir sauvé. Heureusement que j'étais là pour te protéger. Peut-être Chinon voit-il l'avenir. Oh, saleté! Des sabots fendus envoyés par Lucifer. Il est temps de rendre ces terres au Seigneur. Je crois plutôt que ce sanctuaire est sur leur territoire. Seigneur, nous te remercions pour ta protection. C'est dangereux ici. Laisse-moi prier un instant, Eivor. C'est tout ce que je demande.
Nous devons rentrer à Gloucester. À moins que tu veuilles remercier ce petit martyr pour le festin de ce soir. Je ne suis pas un nourrisson qui a besoin de soins constants. Rentre sans moi. J'ai donné à Ma Chinon... parole, oui, oui. Quand je le verrai, je lui dirai que tu m'as évité de me faire embrocher par les cornes de ces démons. Et, Eivor, je t'offrirai à boire tout à l'heure, si cela te tente. Retrouve-moi à la fête. Me voici. Alors, quelles aventures as-tu vécues en mon absence? J'ai accompagné Toudre au sanctuaire d'un saint chrétien. Le trajet fut mouvementé, en particulier à cause de sangliers. Odd, but path na usually safe. To the brievo. Mais tu l'as sauvé. Ce devait être quelque chose de vous voir ensemble. J'ai honoré ma promesse envers Chinon. Ce crétin de Toudre est en vie. Tu sais te retenir maintenant. Je m'attendais à ce que tu en fasses de la bouillie de ce garçon. J'ai forgé des alliances dans presque toute l'Angleterre, Gunnar. Et j'ai eu affaire à des gens bien pires que Toudre. Il me faut à boire. Et c'est le cidre. Il est fait avec les pommes de l'an dernier. Skål. Skål. Bon, vous m'avez invité à un Odening, mais sans me dire de quoi il s'agit. Ni gwisgal an fel y sbrydjon and creatures of the Vale. The bag for treats. Gloucester offre ses surplus aux visiteurs surnaturels. Si tu te déguises, tu en profiteras toi aussi. Des cadeaux? Je n'ai vu ce genre de choses que lors de festins. Alors nous allons te transformer en bête et te faire arpenter les collines en réclamant des douceurs et à boire. Je n'appelle pas ça un déguisement. C'est une cape avec quelques os. Mais non! Tu es l'image même de l'esprit de la Marie-Louide. Allez, en route! Incarne la Marie-Louide, l'esprit qui chante pour obtenir des gâteaux et de la bière. Et tu ne récupéreras pas ta cape avant notre départ. Je veux bien conserver ça, mais même avec un couteau sous la gorge, je ne chanterai pas. Dommage. J'ai déjà entendu ta voix aussi claire qu'une cloche. Les étourneaux en tombent du ciel d'envie. Gunnar, si personne d'autre n'est déguisé comme ça, je remplis ton échoppe de mouton. C'est sûrement cette maison. Je suis venu faire des rimes avec toi. Au crépuscule, au point du soir, sous une capuche, on peut la voir. C'est la Marie-Louide, le ventre vide, qui marche dans le noir. Bien joué. Tu joues le rôle de l'esprit roublard? Les esprits voient quelque chose? Les trous dans ce masque sont horribles. Il suffira d'un masque et de quelques gâteaux pour te transformer en gentil Skald. Je ne chanterai pas, Gunnar. Oh, les dieux soient loués! Cela fait un moment qu'on attend le passage des enfants pour aller à la fête. Serre-toi bien! Ah, des soulards le nez dans la coupe, à effrayer plus faible que soi. Oh, Tu as raison. Il a dit.
Eivor, puissant guerrier, frappeur aux portes, au butin de gâteaux. Aimes-tu recevoir sans avoir à piller? Le butin est bon. C'est une tradition à entretenir. Une enfant. J'ai des gâteaux faits par maman. Tiens, Regardez-moi ces gâteaux. Doux comme du miel, Gunnar. Il faut que tu vois ça. Gunnar? Mes gâteaux. Montre-moi. Répète un peu Ah. ce que tu as dit. Je t'ai dit d'emmener tes faux dieux sang, il et est de fini. retourner dans ta cabane en mur de boue, païen. Faut être courageux ou idiot pour s'adresser ainsi à un membre du clan du Grand Corbeau. Joli nom pour des charognards. Des rats ailés qui ne font que dérober. Je vais picorer tes vilains yeux et les offrir à ton dieu. Gunnar, nous sommes des invités ici. Laisse-le. Continuons le Odanim. Si tu as envie qu'on te brise le nez, je peux arranger cela. Christ, him tall. On devrait tous vous faire brûler vifs. Tu es sûr de ne pas vouloir rester pour toujours à Gloucester? Ces gens savent s'amuser. Gunnar, Bien Valis McCallum. Assez! Gardez vos querelles de l'autre côté du fleuve. Il y a des enfants ici. Tu n'as pas d'ordre à me donner, sorcière. Tamas Fletcher, je t'ai fait venir au monde. J'ai essuyé le sang de ta mère de ton visage, alors tâche de tenir ta langue. Voyons plutôt cette jambe. Ce n'est rien. attention avec ce vieillard. Il a les blessures de nombreux hivers. Til Lucas. Modron's a gumpas to patch this land. Ton aide est la bienvenue. Les hommes se noient dans la bière lors de Samaïn. Mais la paix est fragile. Et une fois Toudre devenu Elderman, Is Dina fall. Regardless of Poisiel Puar. Cet homme t'a appelé sorcière. je dirige les habitants du Gloucestershire, obéissant aux anciens rites. Mais je prodigue mes soins des deux côtés du fleuve. Gwynedd, ma belle, rends-toi chez moi et rapporte de la pommade à l'ail. Et les asticots? Allons-nous nettoyer ou couper, mère? Oui, rapporte les verres, on ne sait jamais. Mais dépêche-toi, je promets de ne rien couper avant ton retour. Gaïr me protège. Ma Modron is known am a humor towish Gudran. Content que tu trouves ma blessure mortelle amusante. Va, Eivor. Amuse-toi et tâche de dérider Toudre. Modron, ne te sens pas obligé de sauver sa jambe. Je comprendrai. Il la conservera. En revanche, il n'y a en Angleterre aucun remède capable de l'empêcher de baver. Je ne fais pas de miracle.
starcia fritti supplen i dri. Une bière amère et de bons amis. Une belle manière de terminer une journée. Seul, enfin, avec tes pensées. Eivor, peut-être. Pour le roi des récoltes, chaque instant devient un délice. Cette abondance, je vais bientôt en faire partie. Mais mange, bois, profite de tout ce qu'ont à offrir les bois de Gloucester. Je croyais que l'Église réprouvait cette fête. Je suis Gwilym, pas l'église. Et cela ne fait que 3 ans que je me suis tourné vers Dieu. Tu as l'air d'avoir un passé. Que faisais-tu avant de porter la robe de bure? Moi, je faisais pousser du grain. Et j'ai dû défendre plusieurs fois mes récoltes l'arme à la main. Qu'est-ce qui t'a amené à Dieu? Quand on se réveille 3 fois les fesses à l'air dans du fumier sans savoir comment on y est arrivé, on se dit qu'il est temps de changer. Gloucester te plaît-il? Ouais, c'est un bel endroit. Dommage qu'il change d'Elderman. Profite bien de la fête, Gwilym. Oui, nous boirons peut-être tout à l'heure. Eivor, te voilà. Toudre. Heureux de te voir. Gwilym m'a défié à un concours de boissons. Joins-toi à nous. Il ne durera pas longtemps. Donne-moi une coupe. Que coule la bière. Et une pour moi. Gwilym, le moine guerrier. Nous allons pouvoir nous affronter une bonbonne à la main. On dit que la bière émousse la plus affûtée des lames, Eivor. Au foyer sacré et aux yeux humides. Rien de tel que retrouver la raison grâce à la boisson. Skål! Allez, l'honneur de Gloucester est en jeu. Je ne laisserai pas ma place à quelqu'un qui l'a placé. Alors, titube. Il va bientôt embrasser le sol. L'hydromel mieux que ça. Ça va commencer un jour. Ils sont vidés plus vite une barrique. T'écroules pas sur le tonneau, d'accord? Allez, mon gars, donne-moi ce que tu Ah, tu baves. Elle est forte, Toudre. Cela me fait chaud au cœur. Tiens, je t'offre une autre coupe. Aux alliés, anciens comme nouveaux.
De tous les Eldermen que j'ai rencontrés, tu es le moins éprouvé par tes tâches. Tu as un secret? Aucun. C'est très simple. Tous mes soucis quitteront bientôt ce monde avec moi. Alors, buvons à ma vie et à ma mort. Ta mort? Je vais être sacrifié dans l'homme d'osier en tant que roi des récoltes. Comme l'Eldorman Simkin avant moi, et tous les autres avant lui. Quelle horrible pratique. Une offrande de flammes après de mauvaises récoltes, en espérant que les dieux soient généreux. Ces gens te sont loyaux, Chinon. Ta mort sera une perte pour eux. Mais leur loyauté s'envolerait si je négligeais mes devoirs. Je mourrais avec gloire dans les flammes plutôt que d'étouffer ma terre. Levons notre coupe alors. À l'Elderman Chinon. Que chaque homme se montre joyeux et généreux envers lui, et cela jusqu'à sa mort. Vous êtes si bons, mes amis. Quant à moi, je lève ma coupe à Toudre, mon successeur, qu'il porte bien haut les corps. Fils de chat, qu'est-ce que c'est? De l'eau? J'ai l'impression d'être Thor qui avale l'océan. Où est passée l'ivresse? Tu as entendu? Donne-lui quelque chose de plus fort. Cela agira plus vite que n'importe quel tonique. Oui. Donne-moi des visions de toutes les créatures qui arpentent ces collines, et tout le mal de crâne qui va avec. Ah, un goût de viande de porc. Mais ça fait du bien. Eivor, sois franc. Et tant pis si j'en souffre. J'ai été un crétin, ne le nie pas. Et je dois dire que je le regrette. Un double, triple crétin, oui. Des paroles douces pour un païen sans cœur. Je ne suis cassant que vis-à-vis des gens malveillants. Mais je peux aussi être agréable qu'une tempête de printemps. C'est agréable, ça. Assez pour te dire que tu ne feras jamais un bon Elderman. Tu as peut-être raison. Je voulais devenir cardinal, mais ceux qui m'ont éduqué ont dit que je serais plus utile à Dieu en tant qu'Elderman. Certes, mais c'est ta vie, pas la leur. Les seuls à qui tu dois être utile sont les gens d'ici. Toudre. Avec le mariage de Gunnar et Brigid, nos maisons s'unissent. Nous pourrions aussi les rapprocher par un serment. Oh oui! Mon premier allié en tant qu'Elderman. J'accepte! Nous allons prêter serment. Comment fait-on? Oui! Plus grand serment et la plus grande union. Au serment! Au serment! Le plus grand! Chut, chut. Les gens dorment. De la bière pour sceller notre amitié. Par ici, cherche la truie noire. Oui, comme un cochon. Un cochon ardent qui te poursuit chez toi la nuit. Des bêtises pour affoler les enfants. Pour toi, la magie ne se résume qu'aux rêves des enfants? Peut-être. Suis-je trop sévère avec ce que j'estime être des semi-vérités? Ma langue est la proie des farines. Il faut que j'aille pisser. Les ténèbres pourchassent les étoiles en formant de grands sillons de couleurs et de lumière. Wouch! Nous y sommes. C'est là-dedans. Toudre! Toudre! Toudre!
Téton de Hell. Que s'est-il passé cette nuit? Ah. Et les effets de la boisson sont toujours là. Poudre! Tu es là? Garde du corps de Toudre, tué au couteau. Ce pot a été brisé et il est couvert de sang. Il a peut-être servi d'arme. Du sang. Peut-être celui de Toudre, si c'est lui l'objet lourd qu'on a traîné. Des traces de pas boueuses. Quelqu'un s'est caché ici. Qu'est-ce qui s'est passé ici? Ouvrez la porte! Sortez de là! La bourse de Gwilym. Contient-elle encore son quelque chose de plus fort? Pourquoi est-elle ici? Mieux vaut l'emporter. Bon, où ça me mène tout ça? Les meurtriers se sont cachés ici, à attendre, pendant que nous approchions à l'extérieur. Ils ont bondi depuis l'ombre pour tuer les gardes du corps. Ils s'emparaient de tout. Ensuite, ils l'ont emmené en le traînant. Tout a l'air de correspondre, mis à part la bourse d'herbe de Gwilym. Je manque toujours d'équilibre à cause de la préparation de Gwilym. Peut-être que Mère Modron en connaît la composition. Le voilà! Qu'est-ce que ça signifie? Il y a du sang par terre. Et ton arme en est couverte. Chinon, je t'en prie, ne te fie pas aux apparences. Laisse-moi l'occasion de plaider mon innocence. J'aurais mieux fait d'écouter les conseils de Toudre à propos des invités païens. Le pauvre l'a payé de sa vie. Maintenant que Toudre est mort, Gloucester va être privé d'Eldorman. Œil pour œil, ton clan du Grand Corbeau perdra son dirigeant. Emparez-vous de ce meurtrier! Qu'est-ce que tu vois?
Inspecte les alentours, Céline. Voilà Modron, là-bas. Bonjour à nouveau. Mère, c'est l'ami de l'homme à la jambe blessée. Eivor, tu te souviens? En effet, oui. Ta visite me surprend. Est-ce que tout va bien? Absolument pas. Je me suis réveillé chez Toudre. Il y avait du sang partout. Les hommes de Chinon me recherchent et pensent que je l'ai tué. Oh, tu l'as embroché. Mère, je peux aller voir? Du sang, mais pas de corps. Il faut chercher à comprendre ce qui a pu lui arriver. Est-ce que le contenu de cette bourse te dit quelque chose? C'est une préparation assez rare. Je sais qu'un druide se sert de ce mélange pour aider à dormir. Un moine du nom de Gwilym en a versé dans ma coupe hier soir. Les effets ont été intenses. Fouillez les maisons. Il n'a pas pu aller loin. Ils te cherchent. S'ils apprennent que je t'ai aidé, je risque ma tête. Pourrais-tu... Je n'ai rien vu, ni personne. Mère, si l'étranger veut d'autres herbes, il peut aller voir Alewin le druide. Oui. Alewin vit dans une cabane sur un lac, près du confluent de la Cherwell et de la Great Ooze. Mais c'est un homme étrange. Il parle rarement aux vivants et préfère la compagnie des esprits. Bon, j'ai affaire à Rolendritch. Retrouve-moi là-bas. Ça doit être là qu'habite le druide. Ces terres sont peuplées d'hommes en paille ou en petit bois. Oh, esprit, enfin te voilà. Il y a plusieurs jours, un nuage a annoncé ta venue par des gouttes de pluie au parfum de soleil. Mais quelle est ta vraie forme sous ces atours de cheval et d'ossements? Es-tu du royaume des fées? Surtout, ne réponds pas. Je respecte ton secret. Quoi que tu puisses être, le rite peut maintenant commencer. Mais les hommes en branchage et en paille doivent annoncer par le feu. Incendie le ciel pour renaître ici, en cette fin de saison. Et ainsi, je t'attendrai en rendant grâce au cœur du vallon. Alewin a dit que les hommes d'Osier devaient m'annoncer par le feu. Peut-être dois-je les faire brûler. Ah, un homme d'osier parle, qu'il forme maintenant un cœur. Oui, un autre rejoint la multitude. Un autre. Cette dague est disposée à l'envers.
Un nœud coulant, un couteau, et la fiole sans le poison. 3 manières de tuer quelqu'un. Un autre! Un autre! Ils rugissent! Les entends-tu? C'est un cœur de flamme! Je pense qu'il n'y en a plus. Retournons voir le druide. Parle-moi, ô vent! Je suis venu te poser une seule question. Quelque chose me trouble dans ton apparence et ta manifestation physique. Es-tu vraiment un esprit de lumière? Je suis un esprit comme les autres. Alors prouve-le. Avant que je t'aide, montre-moi que tu connais la profondeur des mystères de ce monde. Dis-moi le bon usage des charmes. Très bien. Propose tes énigmes. Quel charme apporte de l'aide aux jeunes filles? Donne-moi une mesure de temps. Serais-tu un esprit des ténèbres? Dans le cas contraire, reviens et essaie encore. Quelles sont ces choses qu'il me demande? Sa maison devrait abriter des objets qui me seraient utiles. Deux cuillères taillées dans la même branche. Les rainures correspondent. J'ai déjà vu ce symbole sur des boucliers et des pierres. Ils ont la bouche ouverte, comme s'ils avaient hurlé des secrets. La statue d'une femme, Sabrina, me regarde depuis haut, contrebas.
Parle-moi, ô vent. T'es-tu trouvé toi-même? Si tu es un esprit de lumière, réponds à ceci. Quel charme apporte de l'aide aux jeunes filles? Les jeunes filles en danger sont protégées par Sabrina de la Sévère. Sabrina la nymphe. Oui. Quel est le charme qui marie les âmes? Le charme de la double cuillère. Oui, afin qu'un couple marié puisse dîner ensemble. Hommes et femmes sont faits de terre, d'eau et d'air. Quel charme pétrit la terre, assèche l'eau et immobilise l'air. Par 3 fois, la mort arrête l'air de la vie. Elle ramène le corps à la terre, et elle transforme l'eau en poison. Par 3 fois, le charme et la mort. Tu es un esprit de lumière. Ma bon soit loué. Veux-tu un peu de pain et de crème? Non, seulement une réponse. Cette bourse d'herbe est arrivée à Gloucester dans les mains d'un homme étrange. La connais-tu? Oui, elle contient un mélange pour l'aider à dormir. C'est moi qui l'ai rempli. Et devant une coupe de vin de pissenlit, il a parlé avec émotion de chez lui, Coudladrone. Coudladrone? Très bien. Je te remercie, Alewin. Mais j'ai d'autres gens à voir en cette lune des récoltes. Va avec le vent et les feuilles, amis de ces collines. Coudladrone. Un nom étrange. Quoi qu'il en soit, Modron m'attend aux pierres, près d'ici. Je vois Modron d'ici. Jusqu'où les gens me recherchent-ils? Assez loin pour que tu restes dans la campagne et que tu conserves ce déguisement. Le corps de Toudre n'a pas encore été retrouvé. Cela a été une nuit de fête. Je ne me rappelle pas grand-chose, mais il n'y a eu aucune dispute avec Toudre. Une triste histoire. As-tu appris quelque chose auprès de Alewin? Il a donné des herbes à un homme de Coudladrone. Il s'appelle Gwilym, et il a bu avec Toudre et moi-même. Coudladrone est le nom gallois de l'antre des voleurs. C'est au sommet d'une colline, à l'ouest d'ici. Je peux t'y mener. Je te suis reconnaissant de ton aide. Rien ne t'obligeait à me croire. Le sort de Toudre m'importe autant qu'à toi. C'est une affaire préoccupante que j'aimerais résoudre moi aussi. Alors faisons vite. Retrouvons Gwilym et rétablissons mon honneur. Cette forêt, comme l'ensemble du Gloucestershire, semble vierge. J'ai l'impression de faire entrer ma monture dans un autre monde. Oui, il règne ici une magie ancienne, que Toudre et son église s'empresseraient de faire disparaître. Toudre a évoqué la christianisation. Tu crois que c'est pour cela qu'on s'en est pris à lui? Beaucoup sont prêts à tout pour une place plus élevée. N'importe qui a pu faire disparaître Toudre. Mais tu es une sorcière. Tu as accès au savoir des dieux. Tu n'as rien vu? Je vois beaucoup de fumée. Pourrait-il s'agir d'autres Danois de passage? Des rivaux, peut-être? Si c'était le cas, nous aurions déjà entendu leurs cornes. Nous aimons faire savoir que nous sommes là. Des voix fortes et des haches acérées. Coudladrone, l'antre des voleurs. C'est ici que je te quitte. Tu vas te trouver un lieu sûr? Il y a un sanctuaire près d'ici. Si tu as besoin de moi, que les dieux anciens et nouveaux t'accompagnent.
Va, Sénine. Je dois redoubler de prudence par ici. Inspecte les alentours, Sénine. Aide-moi. Deviens mes yeux. Une des filles de Nimue. Connaissent les soins sacrés. Cela devrait calmer. Merci, Ferrat. Tu m'as été très grand. C'est la voix de Toudre. Il est en vie. Personne ne t'enterrera. Personne ne m'échappe! Ce doit être là que se cache Goulim. Ah, peste. Comme tu dis, oui. Eivor, tu es vivant.
Comprends-moi. J'avais des ordres de l'Elderman Chinon. Il nous a payés pour le débarrasser de Toudre. Alors qu'il se fasse rembourser. Mercenaire de fiente, même pas capable de tuer un homme. Tu as mal choisi ton bouc émissaire, William. Oui, nous pensions que, en le gardant vivant, Chinon nous aurait payé davantage pour garder son secret. Pourquoi Chinon paierait-il pour faire tuer Toudre? Il doit lui succéder. Nous n'avons pas posé autant de questions. Moins on en sait, mieux c'est, non? Vous décidez de le faire payer, mais sans en savoir plus? Bande de crétins. Écoute, nous n'allions pas le tuer. Nous commencions à apprécier sa compagnie. Dis-lui, mais dis-lui qu'on a pris soin de toi. Chinon a fait ça? Pourquoi? Je n'ai rien fait. Par les dieux, il est mort. Réveille-toi, réveille-toi. Dis aux Danois que je t'ai donné la béquée comme à un oisif. Ah, pousse-toi, crétin. Ah! Écoute, Eivor, nous sommes amis, non? On a bu ensemble. Tu te souviens des poulets? Tais-toi ou je t'arrache la langue. Toudre a besoin d'une guérisseuse, ils lui ont mis du fumier sur le visage. Ah ça, j'ai été retenu par des geôliers plus délicats. Merci pour ton aide. Et tâche de ne pas te retrouver prisonnier une fois de plus. Merci, étranger. Au secours! À moi! Par ici! Tu as bon cœur. Je te remercie.